Et midi, Liang Ling Li m'apporte le bouillon et les croûtons. Je suis assis. Quand Liang Ling Li me dit que le président gentil a reculé d'un jour, la veille de mon trépas. Je ne mourrai pas demain, seulement après-demain. Et je hurle à la vie, à vos oreilles ouvertes, qui écoutent chanter l'unique oiseau sur l'arbre unique dans l'unique cour. On ne montera pas pour moi les tréteaux demain. Les souris pourront encore manger du pain dans ma main, et je verrai le soleil se vautrer sur mon paddock. Il fera bon dans ma cellule, un jour de plus. Je gaspillerai cette soirée inespérée à faire des mots croisés. Et voilà que c'est déjà demain, la veille de l'aube qui lèvera son voile sur mon exécution. Les souris cachées attendent les miettes des derniers croûtons, le dernier bouillon. Quand Liang Ling Li me dit que le président gentil a reculé d'un jour, la veille de mon trépas, une deuxième fois, je ne mourrai pas demain, seulement après-demain. Et je hurle à la vie, je chante bien plus fort que l'unique oiseau sur l'arbre unique, dans l'unique cour. On ne montera pas pour moi les tréteaux demain. Il fait bon, dans le soleil tout blond éclaire mon paddock. Ça va faire 20 ans que le président gentil recule d'un jour la veille de mon exécution. Aujourd'hui est le 7920e jour de sursis. Mes cheveux, mes ongles ont poussé la nuit, les souris les grignotent dessous le lit, et moi je chante la chanson unique de l'unique oiseau sur son arbre unique, dans l'unique cour. J'ai gaspillé toutes ces soirées inespérées à faire des mots croisés. Il est midi. Liang Ling Li m'apporte le bouillon et les croûtons. Je suis assis. Quand Liang Ling Li me dit que le président gentil, c'est écrit dans le journal, est mort. Il est mort cette nuit. Cette fois c'est fini. Adieu les souris, le soleil, mon paddock. L'unique oiseau se taira demain sur son arbre unique, quand on montera pour moi dans la cour unique les tréteaux. Je gaspillerai ma dernière soirée quand Liang Ling Li poursuit, et il sourit, que le président malin, avant de rendre l'âme, plaise ou déplaise à Dieu, a signé de sa main ma grâce éternelle. Et je hurle à la vie. À l'aube, l'oiseau chantera sur son arbre. Quand je traverserai la cour, avant de franchir la grille, j'embrasserai le tronc de l'arbre. Et puis j'irai cueillir, cheveux au vent, un bouquet de pivoine pour la tombe. L'auberge de la nuit se balançait au bout de lignes droites qui se courbaient sous le poids de nos regards. Nous admirions le battement de ses volets d'où filtrait une lumière pâle. Nous avions tant marché tous ensemble. Dessous nos semelles s'échappait une poudre d'étoiles qui s'envolait vers le ciel des otaries subgalactiques et chatouilleuses. Nous avons franchi la porte ouverte. Elle grinçait sans bouger pour le plaisir de grincer. À l'intérieur, c'était partout comme un vaisseau. L'escalier qui monte vers les chambres, et celui qui descend la cave, le tangage entre deux infinis. Ceux d'entre nous qui avaient soif se sont assis au bar, tandis que les autres souriaient en attendant. Un entrelac de sourires, et nous tissions la toile. L'aubergiste, à la jambe de bois musicale, dressa une table. Il la dressa d'un seul coup, à hauteur des piliers de bar, pour ne pas blesser leurs longues pattes d'échassier qui se levèrent aussitôt. Le tabouret restait collé à leur arrière-train. Sur la nappe, les verres à pied, à 2 pieds, à 3 pieds, couraient, et cet enthousiasme faisait naître en eux une boisson fraîche et pétillante. Nous avons bu, tandis que les bouteilles inutiles rangées à la cave entonnaient un cantique.
Tout au bout de la table, un couvert était mis. La chaise vide. C'était le 14e couvert. Celui du pauvre rêve qui passe, la part du rêve. Ah, nous avions tant marché. L'appétit gonflait nos joues de satisfaction. Les assiettes exhalaient le parfum des fleurs sauvages. Les fourchettes croisaient le fer. Nous mastiquions allègrement, sentant monter en nous une ivresse qui bientôt nous conduirait vers la marche infinie. Mais, la nuit passait et le rêve n'apparaissait pas. Son assiette allait s'émietter, son verre fourbu se couchait sur le côté. Quelque chose n'allait pas. Ah! Quelqu'un avait mangé la part du rêve. Nous en fîmes une chanson. De da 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 de da, la part du rêve. Cette chanson attira dans l'auberge une fanfare. La table s'affaissa. Un chat miaula, miaula. Des bouquets de poules tombèrent du plafond. Un chien entra portant sa niche sur le dos et courant ouf, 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 après les poules. Les verres couchés fondaient rouge, les bris d'assiette flottaient au-dessus du bar et l'expresso entonna un tohu-bohu de nouvel an. Je caressais le chat, c'était mon chat, celui dont les yeux abritaient un regard qu'il levait vers moi, au-dessus de ma chevelure, dessinant le contour de mes chapeaux. Oh, tu as un beau chapeau. Au bout de la table, la fourchette et le couteau se relevèrent et tambourinèrent en cadence. À hauteur de bouche, des mots sortirent. Du rab, du rab, du rab. Puis un rire. Certains d'entre nous ont dû se mettre à danser. Un pauvre rêve invisible était passé et réclamait sa part. Je présume, mais je ne sais pas trop, j'avais déjà quitté l'auberge, mon chat sur les talons. Dessous mes semelles s'agglomérait une poudre d'étoiles en petits cailloux que mon chat frappait d'une patte agile sans me quitter des yeux. Devant moi, un rêve, bien trop fier pour s'asseoir et demander du rab. Un rêve malgracieux et intransigeant courait, mais cours. Si je ne cesse de marcher, si je ne m'assois pas, je te rattraperai bien un jour. Un jour.